Ca me lok lobo ma dongone ango tye ka timme kit aparo waco kede ladit lobo President Yoweri Museveni ocwalo kwena ne woko i kit me kwero Idi Aduha ma kite waco kede ni obed ka tito ki dano ningo? No, um, natimo ci ni initially no pa pa niang matut ngo ma Idi obedo. Ento gin ma akwanyo ki speech pa President Yoweri abikwano kit owaco kwede tye i New Vision waci Now, it takes, for instance, sacrifice to build a stable and a prosperous families. You have seen Uganda where we have come from. It has been out of sacrifice that we, through patriotism, we have been able to restore this country to sanity. Gin acel ma akwanyo, sacrifice. Ka igonyo gin lok ikwano eno i ko. Jalle. Ni obedo jalle onyo ka imitti gangi ocung matek, omyero oker jalle wek inen ni jami weng iguro karacel. Obedo bene jalle oweko gin gitiyo calo lwak me i lobo-ni me loko kwo pa anywali Uganda. Tin, nino ma Cilam cito ka neno ni gimiyo mic ma meggi, ema kiket kono ni kombeddi ni they are sacrificing lee in honor of gin ma iwaco ni pi wot in exchange ni an amiyi woda gin kuman dong tye ka dwogo kuman now sacrifice eni tye ka bino pol kare ni waco ni wajale pingo ka ajale pi gin kumani how is it going to take me in lacen amwonyo ka ngat mo waco ni ah mony gijale gicito gitimo gin kuman bene they fight for their country that's already sacrifice ma kitye ka waco ni bota gino taking an by storm ni uh, we must sacrifice to build stable families mm. atye ka penye kekena in what capacity ma aromo jalle kwede? Adada, en lapeny maber. Jalle le mono lwongo ni sacrifice. Gin ango ma in itye ka sacrificing wek inong gin mo maber? Itye ka sacrificing uh, ngane ni dog beach i public holiday ma tino ibino ka tic wek inong school fees ki lutino ni anyway sacrifice. Yes. Itye ka sacrificing nino ni ma ko inin midi ka buto ibed ngane midi ka buto itye kany ka tic. All that is sacrifice. Iromo jami mogo matino calo iromo sacrificing um, wek awac ngo uh, gero iwaci aa uh, gino moni ma obicwero cwinya ni instead of reacting kuman abi reacting kuman en is, is also a sacrifice. Jami mogo matino tino ma ca okene in ibicayo ni konye pe ni ento ca okene no uh, the end result is actually bigger. But matino ni calo I will sacrifice my coffee for today Wek anong cawa ater lutini guci cam pizza. Adada ini en i kom sacrifice pa wogi kikome. In dong iwogi Abraham, Ibrahim kikome. Ber tutwal ngo ma in itye ka tyere kwede i nino me Idi matin. Tino inongo dong invite ki bot laremi mo ma cilam. An peya anongo, kono pien ni pud kudiko con ya. Um, anongo lawor Ma lawot acel ogone wa cim around around 8 mo atye i office ma pud pe aa. Ca aryo me otyeno. Eh, ca aryo me otyeno owaci ni Pat, itye kwe? Awaci atye i office. Owaci itiyo late kumeno pingo? Awaci ka news pud pe running pe aa ki i office. Ci owaci ni you are invited for pilau tomorrow. Ento inge ni Ci angao. Awaci wun mono cilam wutamo ni tek cam mo keken dong dano myero ocam pilau keken. Ci ngat lutino ma i ngeta gumwonyo lok pa pilau waci ni ee who is talking about pilau? Ci waco ni, ci Sunday, Sunday akumo openyo ni, but if you want pilau, what is your pilau name? What is your name for eating pilau? Na mito wacce pat ni cilam i kare me Idi kuman, i kare me kwero calo me rii kec kuman, kipoko jami ma kipoko dok kipoko. Nyuto, eni pwonyowa i kit me ngo? Sacrifice me giving. Giving. No, atamo ni. Kere ngat mo keken ma pe laremi teke dong i nino me Idi kuman eni. An mera bene abicito aroko te larema mo ma cilam mo omiya pilau pien atye ka tic. Gin ma aneno gitimo maber calo Old Kampala ka icito i nino matin-ni, nino matin-ni bedo calo nino pa jo ma lulega. Kilwongo, I wouldn't want to say ni i leb munu kit ma kiwaco kwede ni they are beggars. Jo ma bino ma nongo piny obwoyogi manok ma gibedo mere kenyo-ni, kiyegi lining o up i teng yo ma donyo i mosque. Dano ma tye a i lega, dano ma tye ka bino i lega keligi jami mapat pat, bongi, dek, matoke, jami acama ma kiminigi. Ento bene I've witnessed I think a year ago, nino eni anongo ni lulonyo madongo ma imwonyo i slums mogo madongo ma nongo nying oyweki, gicito gipito dano. Ki ki Baganda kany giwaco ni agabudde. Gicito giketo dano madwong kitedo pilau dano weng camo karacel gin bene gicamo ngo i kin dano enoni. This is very good. Ento an aneno lakodi mic ma gin gimiyo eni wan dong cokcok wamiyo i Easter. Pien i bot Katoli the giving week onyo the giving month en aye month ma mego me ngo? Me Easter. Lent. Lent period ma nongo dano tye ka lega, dano tye ka nongo mwolle moni enoni. So it's just a difference mo manonok ni ma megi ni eni en aye ma eni. In ikuro inen diki i bukedi gi i vision gineno kit ma dano ocamo kwede dek mucele nongo bedo ka weng ni wow but It's a good thing, it's a good feeling. Ki bene amito waco eni ka ber idi ma calendar pa cilam nyuto ka maleng pien pola kare idi mukene ni weng dwe aye nyuto ka dwe peya onyute ka maleng nongo pud peya idi pe ento eni atamo is a specific date pien nino ma nongo onyute ka maleng ni nino ma Ibrahim otyero kwede tye me wode.